Hola, ¿cómo están? Bienvenidos al primer capítulo de este video podcast llamado Astillados. Astillados. Bienvenidos, y de hecho esta es la cuarta vez que estamos grabando esto, porque siempre nos estamos trabando y poniendo nerviosos, así que espero que esta vez salga bien. Para empezar, Así es. vamos a explicar a la gente que nos está viendo, escuchando, de qué va este podcast, porque no tiene ni idea, porque es el primer capítulo. Entonces, creo que la forma más sencilla de explicarlo es que este es un podcast para la gente que le gusta la carpintería, tanto como para clientes como para personas que trabajan en carpintería. ¿Estás de acuerdo, Fito? O también para gente que simplemente les gusta la carpintería o la madera y aún no ha empezado y dice, oye, ¿cómo puedo empezar? Exacto. Y también te estuve pensando, ese es un podcast para la gente que está en el taller. Porque un montón de veces estamos en el taller, estamos lijando y no haciendo nada, como mentalmente, y pueden poner Pones esto de y fondo. escuchar un par de sonsos, Yeah. hablar de carpintería por 1 hora. Perfecto. De hecho, este primer capítulo va a hablar de... Fito, por favor. ¿Cómo empezar en la carpintería? ¿Cómo empezar en la carpintería? ¿No? Así es. Creo que antes de empezar con el tema, deberíamos hablar un poquito de nosotros, ¿no? Para que también la gente que no nos conoce, nos conozca. ¿Tú crees que alguien no nos conoce? Creo Yo que pienso son somos uno muy de los pocos. influencers. Muy pocos. Somos de los influencers más grandes de Latinoamérica. Me parece raro que alguien no nos Escucha, conozca. Pero bueno, si quieres. Acá en mi casa insistes. hay como 2 personas que no me conocen. Así que creo que sería bueno explicarle a la gente quiénes somos. Así que empieza tú. Dale, Fito, por favor. empecemos con Diego Seminario de Col. No, contigo. Yo estaba hablando conmigo. todo el tiempo ahora. Para la gente Ya, no piense bueno, que yo soy el que quiere para acaparar. esas 3 personas que no saben quién soy, mi nombre es Fito y tengo un canal de YouTube que antes se llamaba Mara Woodworks y hoy día se llama Leña, en el cual documento se dice, como un ¿Sí? documental. O sea, Ya, ¿no? documento los proyectos que hago en carpintería. Soy autodidacta, empecé haciendo carpintería mandándome nomás y lo poco que sé lo aprendí de videos de YouTube. Y bueno, investigando en Instagram y de esas maneras, fue que conocí a Diego por Instagram, porque vi una foto de él y dije, oye, ese chico No, fue amor a primera tiene vista. una Fue botella amor a de primera aceite vista danés. y de ahí viste que me dedicaba a carpintería. No le mientas a la gente. Claro, dije, oye, qué guapo este chico. Y también se dedica a la carpintería. No, mentira. Vi a Diego, una foto de Diego con una botella de aceite danés y dije, oye, eso no venden en Lima. Y le escribí. Y simplemente nos hicimos mejores amigos hoy en día. Sí. Bueno, ya, ¿quién eres tú? Bueno, yo soy, como has dicho, Diego Seminario. Estudié diseño industrial, que es básicamente diseño de productos. Y después de trabajar en algunas cosas que no tienen nada que ver con carpintería, incluso en todo lo contrario a carpintería, que era fabricación digital con impresoras 3D y máquinas CNC, empecé a trabajar en un proyecto en televisión sobre diseño de muebles, sobre fabricación de muebles fáciles de hacer. Y ahí fue donde me reenamoré de la carpintería, porque yo en la carrera estudié, o llevé cursos, mejor dicho, de cómo trabajar en una carpintería. Teníamos un taller de carpintería. Pero nunca me gustaba, pero lo hice, aprendí un poquito ahí. Y después de este proyecto me enamoré, no sé si suena muy romántico, pero Este podcast está bien romántico. Está bien la verdad. romántico. Primeros 5 minutos ya hay demasiado romance. Bájale un poco. Ya, perfecto. Iba a decir, trabajar con la madera despertó mis verdaderas pasiones por el material. Pero bueno, lo voy a dejar ahí. Entonces empecé a trabajar con la madera, a hacer las cosas yo mismo, y me gustó bastante. Y mucha gente con la que trabajaba me decía, oye, ¿por qué no haces esto? ¿Por qué no te dedicas a esto? Hasta que dije, ya, voy a empezar a hacer productos en relación a madera. No solo madera, sino en relación a madera. Y ahí es donde hice, ahí visto, mira mi autopublicidad, Taller Catapulta, que es básicamente la marca con la que vendo mis productos, ¿no? Entonces armé mi taller de carpintería aquí en el techo. Este ha sido mi primer taller de carpintería, que ya no es, pero fue aquí en el techo de la casa de mi madre, a la cual agradezco. Están buenas las pinturas. ¿Sí? ¿Qué te parece? Eso, es más, eso lo ha pintado mi madre, creo. Y esto lo hice yo en uno de los capítulos del programa. Pero creo que en la cámara no se ve. De ahí lo podemos poner como fotos. Ahí ponemos una fotito de lo que se ve atrás. Y bueno, a eso me dedico, a desarrollar productos en madera, en cemento y algunos en metal. Y ahora, bueno, a comunicar mis amores por la madera. Yo creo que, bueno, qué gusto haberte conocido, Diego. Jamás hubiera pensado eso de ti. Pero sí tengo una pregunta para ti. ¿Por qué
¿por qué en nuestras cabezas Ajá. se nos ocurrió hacer un podcast de carpintería? Muy buena pregunta. Muy buena pregunta. Eh, Para nada estaba apuntada acá, pero bueno, ya. pero no importa, ¿no? La idea es que esto sea orgánico. La razón por la que hemos hecho este podcast, creo que es porque a los dos nos gusta generar una especie de comunidad en torno a lo que hacemos. ¿Y por qué? Porque lamentablemente en el Perú la carpintería no está vista como una profesión o no es popular. No sé si coincides conmigo. No, Ujú. no escuchas Coincido niños contigo. en el colegio, ah, quiero ser carpintero, que no sé qué. Y, Ujú. y es un oficio muy bonito y muy chévere que a mucha gente le gusta, pero nadie lo desarrolla y nadie lo hace porque no sabe a dónde ir, no sabe cómo empezar, no sabe qué hacer. Entonces, de la misma forma que nos conocimos nosotros, hemos conocido a distintas personas que también trabajan en carpintería. No Menciónalas. solo como negocio, ojo, porque mucha de la gente con la que trabajamos no solamente trabaja en la carpintería porque quiero hacer muebles y ganar plata, sino porque le gusta hacerlo, como hobby y como algo semiprofesional. Entonces, eso sí fue bien chévere. De hecho, tenemos un grupo en Facebook que se llama Carpintería 51 por Lima, Perú. Y y ahí somos varios miembros los que compartimos este gusto por trabajar en la carpintería, ya sea de manera como hobby o de manera profesional. Y creo que esta es una forma de llegar a esas personas y a todas las que aún no tienen idea que hay más personas como ustedes que les gusta la carpintería o quieren saber más de carpintería como por el lado de los clientes, ¿no? ¿Qué tengo que preguntarle al carpintero? ¿Qué tengo que pedirle al carpintero? ¿De dónde viene la madera? Y ese tipo de cosas, ¿no? Así que por eso es que Incluso hemos también hecho esto. desde el punto de vista de alguien que, como dices, del cliente que no sabe cuánto pagar realmente, Ajá. y también desde la gente que recién está empezando a hacer trabajos que va a vender, que no sabe cuánto cobrar. Exacto. Porque una de las cosas que más cuesta de ser carpintero es justamente todo lo que no tiene que ver con específicamente construir y diseñar un mueble de madera, ¿no? Ajá. Y también vamos a explorar esto acá. Yo me imagino que también eventualmente vamos a poder entrevistar a celebridades de la Sería madera, un éxito. ¿no? Y sería, claro, para nosotros sería un placer Claro, de hecho, tenerlos en el programa. como tú has dicho, ¿no? Muchos de nosotros, incluso yo también, a pesar de haber llevado cursos y todo, he aprendido, no sé en qué porcentaje, pero yo creo que bastante grande a través de videos de YouTube. Ujú. Muchísimo. Entonces hay mucha gente que ¿Puedes decir seguimos. el canal que más te inspiró? Mara Woodworks es uno de mis canales preferidos. Ya, Nacional. sí, puede ser. Me suena. En verdad hay varios, ¿ah? Hay varios. Hay muchos de otro país, de Estados Unidos, pero no es mucho problema porque algunos ni siquiera hablan, solamente te basas en lo que están haciendo y aprendes viendo el Sí, es verdad. proceso con el que, con el que fabrican las cosas. Entonces, sí, yo aprendí muchísimo de YouTube y sería bacán ¿Y qué tal? entrevistarlos. Me parece sumamente interesante lo que tú me estás contando, ¿no? Pero ¿te parece, ¿te parece si es que lo llevamos un poco más a la gente que está viendo este video Ajá. y empezamos a resolver la primera pregunta, digamos, de una persona que tiene como, que quiere tener un pequeño acercamiento con la madera Ajá. es, ¿dónde se puede aprender carpintería acá en Lima, ¿Qué Perú? te parece si hacemos un pequeño corte para aprovechar este corte para nuestros futuros auspiciadores? Si es que Sí, tenemos. es porque has tomado mucha agua, ¿no? Y de ahí continuamos con el tema. ¿Qué te parece? Perfecto, pasemos con nuestros auspiciadores de este capítulo. Vamos al primer corte de la historia. Los muebles más finos de este país los encuentras en Taller Catapulta. Bienvenidos de vuelta a Hastiados. Ahora vamos a hablar específicamente de cómo empezar en la carpintería. Ujú. Pero es importante primero definir algo. Eh, ¿Por qué quieres empezar en la carpintería? Creo que esa es la primera pregunta que se tiene que hacer la gente. No sé qué opinas, Fito. Sí, o sea, sí. De hecho, o sea, lo que pienso O es, sea, en mi opinión, siento que la gente que va a querer empezar a hacer algo en carpintería es porque tiene diferentes necesidades, ¿no? O sea, si hablamos específicamente de muebles o quiere hacer... ¿Qué otras cosas puede hacer en madera? ¿Nos puedes decir, Diego? en verdad, o sea, creo que muebles es lo que mucha gente hace porque Ajá. necesita, ¿no? Necesito un mueble, está muy caro o qué sé yo, entonces me hago el mueble. Pero en madera puedes hacer incluso cosas para decorar.
no tienen que ser objetos necesariamente funcionales. Entonces, el mundo de la carpintería es bastante amplio, incluso hasta a nivel terapéutico. Si es que quieres hacer algo nada más, sin importarte si es que va a ser mi mueble o no, sino como experiencia de fabricar algo, también es válido. Pero yo a lo que iba es que la gente tiene que definir si es que quiere hacer esto como un hobby, o sea, hacerlo seguido, quiere hacer carpintería porque quiere fabricarse los 2 muebles de su sala, o si es que quiere dedicarse a esto de manera profesional. Creo que esas son como las cosas que uno tiene que responder primero, Sí, ¿no? de acuerdo. Porque... Entonces, antes de empezar a decir como que qué es lo que necesita como para ya empezar, si es que la gente Ujú. quiere aprender carpintería, ¿dónde para ti es que puede ser como que lo más recomendable? Ya, esa es una pregunta bastante común que estoy seguro que a ti también te la han hecho. Es, oye, quiero aprender carpintería, ¿a dónde voy a aprender carpintería? ¿Dónde enseñan carpintería? Y de hecho es una pregunta que me cuesta responder porque yo no he llevado clases en ningún lugar de solo carpintería. Entonces, por experiencia personal, no puedo hacer una recomendación completamente sincera. Yo sé que el Citemadera, que es una organización hecha por el Estado para potenciar el oficio de la carpintería, dicta cursos sobre carpintería. Si tuviera que recomendar un lugar, diría que averigüen el Citemadera. No sé, Fito, tú qué Bueno, recomendación tienes. históricamente, o tradicionalmente, mejor dicho, la carpintería es un oficio que se enseña como de maestro a aprendiz, ¿no? Siempre es alguien Ujú. que tiene la necesidad de trabajar en un taller de carpintería y se le enseña de manera empírica a construir muebles, etcétera. No es que tengas a la mano una escuela de carpintería como muy, muy a la mano o que sea conocido o que haya varias. Lo que yo también Ujú. conocía era el Cite Madera y los Salesianos, que de hecho ahí un amigo nuestro, Bernardo, ha estudiado y es una carrera de un año. Bueno, hay también Don Bosco, pero Don Bosco solamente funciona, creo que es de unos italianos que funciona como una escuela para niños. No es que cualquiera se pueda meter a estudiar ahí carpintería, pero definitivamente los muebles que terminan haciendo son espectaculares. Hacen cosas increíbles. Y Increíbles. hay algunos cursos que, por ejemplo, yo en lo particular aprendí viendo videos de YouTube. Y para mí lo principal es eso, ¿no? Empezar antes de meterte un curso y quizás como frustrarte o que no haya cumplido tus expectativas. Chequea en YouTube qué es lo que te gusta, qué es lo que quisieras hacer, si es que es Sí. un mueble, una mesa, si es que, como dice Diego, es una decoración o algo simplemente quieres Ujú. aprender las técnicas de carpintería sin realmente pensar en construir algo para siempre. Hay gente que simplemente se afana un montón con los cepillos de madera, por ejemplo. Es todo un mundo. Mi Claro. recomendación es, encuentra en YouTube aquello que te gusta, lo que más te vibra y lo que quisieras hacer, luego puedes encontrar diferentes lugares donde quizás tienes una experiencia más manual, ¿no? Por ejemplo, en mi caso, yo llevé un curso de carpintería básica en la Universidad Católica y si conocí ahí algunos amigos que son bien buena gente, realmente el curso me defraudó un montón, me decepcionó bastante Qué porque pena. eh, se tenía como la visión del curso era de que la carpintería tenía que ser algo con un diseño muy básico, solamente funcional y feo, con un poco respeto al material, poca admiración del material, poco conocimiento del material. Hicimos unas tablas de picar con madera maciza y madera blanda que se hongueaba. Como no había mucho Bueno, fue conocimiento, una mala experiencia. fue una muy mala experiencia. Obviamente lo disfrutas porque estás haciendo cosas en el momento, pero yo en lo particular no me hubiera metido a algo así. Claro. Eh, Por eso es importante pues escuchar o preguntar a la gente que ha llevado cursos o que sabe y que te puede hacer una recomendación de sí, primera mano, ¿no? Por eso yo no tengo realmente una recomendación personal porque no lo he hecho. Pero sí me parece interesante lo que dices. Dos cosas me parecen interesantes. Una es la de YouTube. En YouTube puedes poner, ¿quieres una mesa de noche? ¿Cómo hacer una mesa de noche? Y vas a ver cómo la hace alguien que probablemente la va a hacer de la manera más sencilla ujú, posible. No vas a encontrar un taller de carpintería produciendo una mesa de noche. Vas a ver un pata o una chica que hace muebles de manera como recontra hobby. Entonces, esa es una buena forma de darte una idea de qué es lo que podrías terminar haciendo y si te gusta claro. eso. Si no te gusta, hablamos.
Y la segunda, que es la más tradicional, es la de aprender de alguien o hacer un proyecto con alguien. Si es que tienes la suerte de conocer a un carpintero o tener un amigo que se dedica a esto, estás ganadaza o ganadazo, porque claro, le dices, oye, puedo ir a chambear contigo, me puedes enseñar, quiero hacer esto, pero te puedo ayudar a fabricarlo. Y es una buena forma también de introducirte en el mundo de la carpintería, sin tomar acciones un poquito más complejas como comprar herramientas. Exacto, Qué sé yo, sin ¿no? tener Ese sería que ya invertir al inicio, el siguiente. porque una de las cosas que también tenemos Exacto. que dar, o sea, que saber es cuando decides empezar en la carpintería puede ser Ujú. tan cara como te dé la gana. Realmente hay herramientas que son Exacto. como ridículamente caras y solamente son para especialistas y ebanistas de talla mundial. O te puedes comprar algunas cosas en el home center más cerca a tu casa e igual hacer algo que te guste. Eh, Exacto, realmente puedes empezar con lo más mínimo, porque por eso le decía a la gente que es importante que sepan qué quieren Ujú. hacer, porque si eres una persona que le gusta mucho el trabajo manual de la madera, o sea, cortar la madera con la mano, esculpirla, probablemente las herramientas que vayas a tener que comprar o las cosas que tengas que aprender sean de un trabajo más artesanal de la Ujú. madera. Pero si lo que tú quieres es más el resultado o hacer varias piezas más para vender, probablemente tengas que enfocarte en ver qué herramientas Ujú. eléctricas te sirven para ese proyecto. Entonces por eso digo que creo que el primer paso sería definir qué es lo que quiero hacer. Una vez que sabes qué es lo que quieres hacer, buscar un poco de información sobre ese tema en internet, en YouTube, en Google, sobre cómo se hace eso que tú quieres hacer. Ujú. Y de ahí viene la segunda parte que es eh, bueno, nuestras recomendaciones personales de cómo empezar. No sé si quieres empezar tu Sí, Fito o sea, me con... parecería interesante hacer un con... ejemplo de kit, teniendo en cuenta diferentes Ujú. tipos de personas que van a empezar en carpintería y qué recomendaciones les podemos dar para empezar. Ya, Teniendo en cuenta que ya perfecto. han decidido empezar, ya saben qué es lo que van a hacer y digamos que van a empezar un mueble en su casa simple y van a empezar a construirlo por ellos mismos. Entonces, Ya. Ya, para mira, ti, ¿qué es lo yo más podría... básico que alguien puede tener para empezar en carpintería? ya, mira. Si alguien quiere empezar en carpintería haciendo lo que sea, por ejemplo, una mesita de noche, un colgador de ropa, lo que fuera, hay una cosa que que tienen que saber y que tiene que quedar clara de una vez. Hay tres aspectos que tienen que considerar. La materia prima, o sea, la madera en este caso, las herramientas y el conocimiento. El conocimiento, como lo hemos hablado, hay distintas formas. Puedes llevar cursos, puedes buscar tú mismo en internet, puedes preguntarle a alguien, etcétera. La materia prima, en el caso de la madera, es un poco complejo porque la madera en el Perú no se comercializa de manera tan formal como en otros países. La madera que se comercializa aquí de manera formal y comercial es el pino, que viene de Chile o algunos de Estados Unidos, pero la mayoría es de Chile, que es el pino radiata que encuentras en todos los home centers, que es esta madera. Ponemos una foto en edición para que vean cuál es el pino. Mucha gente lo debe conocer. Esa es la madera más sencilla que van a encontrar y la más a la mano. Las otras maderas que vienen de la selva del Perú las encuentran en madereras. Algunas hay en la ciudad, en Surquillo, qué sé yo, y otras las encuentras, la mayoría, en Vía El Salvador y toda esta zona. Eh, entonces, si quieres empezar, yo te diría, olvídate de las otras maderas, te recomendaría empezar con pino. Te vas a un home center y compras tus tablas de pino. Entonces, eh, en cuanto a herramientas, yo personalmente creo que con un atornillador automático puedes empezar. Un atornillador automático es como un atornillador, pero automático. Es como una pistola que atornilla y destornilla. Yo creo que con eso puedes empezar. Porque en estos mismos lugares donde vas a comprar la madera, también la cortan. Ahora, ojo, hacen cortes rectos. Entonces, depende de lo que quieras hacer. Si quieres algo con muchas curvas, vas a tener que comprar una herramienta que corte en curvas. Pero si quieres empezar con lo más básico, un atornillador y comprar tu madera en un home center y llevar las medidas para que te las corten. Esa sería mi recomendación como la más básica, la experiencia más rápida para empezar en la carpintería. Me parece, sí, sí, o sea, como sí, estamos de acuerdo que el tipo de proyectos que vas a empezar al inicio es Ujú. proyectos de pino, todo el mundo lo hace, es una madera bastante fácil de trabajar, viene seca. Tienes que buscar bastante que estén rectas en el home center, pero lo bueno es que tienes Exacto. la posibilidad de hacerlo y la gente te ayuda muy a regañadientas, porque la gente normalmente que está en la zona de construcción de los home centers grandes
por alguna razón no quieren estar ahí. Entonces es como que, No, además se demoran, es todo Pero un bueno, trámite. finalmente sí De lo hecho, hacen. Y aprovecho un segundito para interrumpirte y decirte que, de hecho, creo que el próximo capítulo podría ser el tema principal, la madera. Solo la Sí. madera, porque dentro del mundo de la madera existen varias cosas que van a ir descubriendo más adelante, que es la humedad, cómo se deforma, la Sí. dureza. O sea, hay una locura de datos y cosas que se pueden hablar solo en torno a la madera, como para hablarla ahorita. Entonces, en un futuro capítulo, creo que sí, ese podría ser un buen tema. de todas maneras es un tema, incluso con la tala ilegal. Pero nos estamos yendo un poquito del tema. Para mí Sí. realmente, o sea, como empezar a trabajar con proyectos de pino, no solamente la forma como yo empecé, sino que es la forma como muchísima gente Eso me empieza. gusta. Y Ajá. lo bueno de los home centers es que realmente por pagar un sol más, creo, te pueden hacer toda la cantidad de cortes que quieras hacer. Eh, En las tablas creo que tienes tres las cortes tablas tienen gratis, tres cuatro cortes cortes gratis gratis. y Sí. por un sol te hacen, o 50 céntimos, no recuerdo ahorita, te Sí. hacen un corte más, etcétera. Y a diferencia de Diego, que yo sí creo que un atornillador no solamente es como que una herramienta como muy útil, pero yo estoy pensando en la gente que está como que cortejando la idea de empezar en carpintería y sí es una Ya. inversión, para mí al menos, un poco grande al inicio la del atornillador. Sí, un atornillador te Recomiendo puede costar como hacerlo 200 soles, ¿no? con la idea que tenemos en la mente de lo que es carpintería. Porque es la forma como yo empecé. Yo empecé con tablas de pino cortadas de pallets que mi papá me hizo llegar, pero mis primeras herramientas fueron un serrucho de mano, un martillo, clavos y cola de carpintero. Y con esas cosas realmente, cuando ya te han hecho los cortes, tú simplemente tienes que pensar en el diseño que tienes en la cabeza o el que quieres emular. Los cortes no te tienes que preocupar porque estén rectos. Y digamos, si tengo un serrucho simplemente es como para cortar algo a la mala y que esté, pero ni siquiera te tienes que preocupar porque esté muy recto porque en el home center ya hicieron el trabajo por ti. Y finalmente, estas herramientas no solamente son baratas, sino que te dan una idea muy clara de dónde está tu nivel de talento con la carpintería y una Ujú. vez terminado puedes decidir hacer muchos muebles con solamente estas pequeñas cosas. Luego de eso, para mí sí, yo iría a no solamente lo que dice Diego, lo del atornillador, que me parece básico en una segunda instancia, donde dices, bueno, ya hice esta mesa de noche, está un poco fea, pero me gusta, ya hice una mesa de centro, ya hice una mesita de recibidor para poner mis llaves, o ya hice cualquier cosa y quiero hacer Ujú. algo más por mi cuenta y ser un poco más libre en términos de los cortes, en términos de qué cosas puedo usar. Quizás tienes maderas que estaban en tu casa tiradas o quizás estás reciclando una mesa anterior o te han regalado unas maderas, etcétera. Ujú. Es para ese tipo de persona que, digamos, ya se toma el hobby un poco más en serio, ya le dieron su platita por Navidad y quiere invertir un poquito en su propio taller para hacerse sus propias Ujú. cosas o quizás hacer pequeñitos trabajos para las personas más cercanas, para tus amigos, que ellos van a ser tus primeros clientes. eh, Recomiendo un kit de tres cositas. Número uno, ¿Qué te parece si te voy a interrumpir? ¿Qué te parece si dejamos esa recomendación para el siguiente bloque? Para las personas que ya quieren uy, dedicarse a se van a trabajar la quedar carpintería de así, están manera diciendo, uy, que más ya empiece el siguiente bloque. Lo peor es que viene en 2 segundos. Ya Pero está como bien. para hacer un corte y poder aprovechar e ir al Perfecto, baño. perfecto. Algo que me olvidaba antes de cerrar esto es que la madera, una vez que se haya terminado el proyecto, tiene que tener un acabado. En acabados hay otro programa Sí, completo porque es un sí, sí, mundo el sí. de los acabados. Pero el acabado más sencillo que puedo recomendar yo son dos. Aceites naturales, que los pueden comprar en también cualquier home center. Y el segundo es una laca selladora, que también la compras en cualquier home center, que es una laca que se mezcla con thinner y se aplica. Perfecto. Esos son como los dos acabados más básicos que pueden tener tus Yo proyectos, normalmente le huyo a la tus idea piezas de cortadas. usar lacas o barnices. No me gusta mucho en lo Yo particular, aunque también. sí es de lo más fácil. Lo que yo he usado es aceites siempre. Aceites que también venden en home centers. Y si ven mi canal pueden encontrar cómo hacer sus propios acabados con aceite. Eh, pero una de las cosas que yo recomendaría quizás al inicio es, si no vas a usar el aceite, hay un producto que se llama cera selladora, que simplemente es cera. Y puedes usarlo para Exacto, sí. sellarlo y no protege tanto, pero digamos, si recién estás empezando, probablemente es un mueble
que puedes acabar después de una manera mejor o lo que sea. Y la cera te saca simplemente del apuro, por así. Del apuro. Bueno, Así es. nos vemos en el Bueno, siguiente bloque. Anda al baño, Diego, haz lo que tengas que hacer y ya, nos vemos. Perfecto. Hey, tú, sí, para. ¿Estás quizá buscando un canal de carpintería en YouTube que te inspire, que te enseñe, que te acompañe, que te muestre que los errores son parte de la vida? Un canal de YouTube que te enseñe a hacer esto. ¿Se nota qué es? No importa. ¿Quieres aprender a hacerlo? Taller de carpintería Leña, solo en YouTube. Bueno, también en Instagram. Bueno, bienvenidos de vuelta y ya sé que se quedaron con demasiada ansiedad por saber cuál es mi kit más recomendado para empezar en carpintería de una manera un poquito más seria, y son 3 herramientas básicamente. Una sierra circular de mano para poder hacer los cortes tú en tu casa o en tu taller, en el pequeño espacio que tengas, y un poco liberarte de lo que puedan hacer en el home center. La segunda es la atornilladora a batería o eléctrica automática, Diego le dijo. Una atornilladora automática me parece sumamente útil y como que es fácil la estrella de mi taller. Y la tercera, una lijadora de mano. ¿Por qué? Porque vas a darte cuenta que una buena lijadora de mano te va a quitar un montón del dolor de cabeza de qué significa lijar a mano sin alguna herramienta. Es terrible. Es una locura lijar, ¿eh? Te interrumpo porque de verdad lijar probablemente es uno de los trabajos más pesados de la carpintería y probablemente uno de los trabajos que más tienes que hacer. O sea, de un proyecto de, no sé, 2 horas, probablemente 1 hora sea lijar. Porque hay diferentes, además, técnicas para lijar. Ya hablaremos más adelante Sí. de ese tipo de cosas. Sí, el lijado es otro programa más. Y bueno, esas Otro 3 programa. son mis herramientas recomendadas. Una sierra circular de mano, un atornillador automático y una lijadora. Y para esta recomendación sí les voy a decir algo que aprendí a la mala. Cómprense buenas herramientas. Desde el inicio, cómprense las mejores herramientas que les permita el presupuesto, porque tener una lijadora mala les va a sacar canas verdes. Tener una... Exacto. El consejo de un amigo es, si estás misio, compra caro. Exacto. ¿Por qué? Porque si compras barato, terminas botando esa plata, Es ¿no? muy cierto. Ahora, eso no significa que compren lo más caro, sino que sea una buena herramienta o un buen accesorio, lo que Sí, sea, ¿no? y estoy de acuerdo. Y entonces estas 3 herramientas te las puedes comprar. Durante mucho tiempo mi canal fue auspiciado por Makita, pero de hecho antes de que me auspiciaran, yo igual compraba herramientas Makita y tenía algunas otras herramientas de otra marca. No voy a decir cuál, o digo cuál. Yo no diría nada. Hay herramientas muy malas. E invitamos a esas marcas. Hay para herramientas que muy auspicien el malas. programa. Normalmente son las que están más disponibles. No caigan en eso, porque como dice Diego, es importante tener herramientas de calidad desde el inicio. Porque digamos que lo que debería funcionar mal en tu taller deberías ser tú. Porque tú eres algo que sí puede mejorar. Tus herramientas no. Exacto. Además que cuando empiezas, como no sabes mucho, a veces muchos de los errores o fallas son a causa de la herramienta y no por tu culpa. Entonces, si es que ya sabes que estás empezando con una herramienta que no te permite trabajar bien, vas a tener errores que no vas a saber por qué están sucediendo, y es porque al cortar con esa herramienta se chuequea, no tiene la potencia suficiente, te vibra demasiado. O sea, Sí. hay varias cosas que pueden pasar. ¿Alguna vez te ha herramientas. pasado que tienes una lijadora que vibra demasiado? Claro, o sea, es más, una recomendación también para principiantes es que hay herramientas que funcionan siendo baratas y no muy buenas, y hay otras que no. En el caso de corte y cosas de precisión, yo no jamás recomendaría una que no sea de una marca decente. En algunas sí puedes prescindir. Yo pensaba que la lijadora era una de esas máquinas donde no importa la marca, igualito. Yo total, también pensé solamente lo mismo. vibra. Y no descubrí que estaba equivocado hasta que compré una lijadora de marca Bosch y dije, espérate, así es lijar como un ser humano, porque lijaba y terminaba a la media hora con como este capítulo de Chaplin que se queda como haciendo la vaina de la tuerca, me quedaba igualito con el brazo temblando. Igualito. Yo me dio... O sea, la vibración, porque la lija es algo que es así, una máquina que es así. Esa vibración te la transmite al cuerpo
Y lija igual, de hecho la lijada no es tanto el problema. Pero tu cuerpo sí es el que paga las consecuencias de la lija misia. Entonces, Al inicio de mis primeros hecho- videos de carpintería, bueno, grababa con esta lijadora que seguramente la pueden encontrar en mis videos. Y yo recuerdo irme a dormir con el brazo todo adormecido y o sea, con hormigueo y decía, qué ¿qué horrible. es esto? ¿Hasta cuándo voy a poder mantenerlo? Y de nuevo, como fue el mismo caso que tú, la siguiente lijadora que tuve fue una maquita y dije, ¿qué es esto? ¿Por qué la Claro, hacen es así otra la cosa. otra? Y bueno, nada, eso es lo que les recomendamos. Si es que no quieren tener un brazo Es muerto, verdad. eh, ese tipo de cosas, ¿no? Y una de las cosas, como ya para terminar este segmento, Ajá. es contarles un poco mi propia experiencia, ¿no? O sea, como yo les he recomendado en el blog anterior y en este también, cosas que yo he vivido y Diego les va a contar también su propia experiencia, pero para mí sí, realmente sí empecé mis primeros muebles con una bolsa de cola de carpintero, una bolsa de clavos y un martillo. Y empecé ¿Y dónde es lo más interesante de tu experiencia? Tú has empezado en tu depa. en mi depa. Yo vivía en una casa muy, muy, muy pequeña, como 50 metros cuadrados, en una quinta. Y yo me había mudado con una pareja y llegamos a la casa, compramos muchas de las cosas que se tienen que comprar cuando recién habitas un espacio, como refrigeradora, cocina, bueno, teníamos un sillón, los estantes, algunas cosas, y ahí, después de gastar Televisor. muchísima plata, dijimos, la casa está vacía, no hay nada. Y bueno, mi pareja dijo, bueno, hay que seguir comprando. Y yo, no. Te imagino parado en la sala con un televisor de 12.000 soles y nada alrededor. Era más o menos así, como gente sentada en baldes de pintura. Bueno, En la caja del televisor. y dije, no, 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 espera, no sigamos gastando plata. ¿Qué tal te parece? Si es que no seguimos gastando plata, yo puedo hacer algunos muebles. Estoy seguro, ¿no? No tenía ni idea, jamás. ¿Y por qué? ¿Por qué pensaste Porque eso? simplemente quería ahorrar plata. Digo, ¿cómo se te ocurrió? ¿Ya habías visto No, algo yo antes? ¿Te nunca, gustaba? ¿O simplemente porque no estaba nunca en había misión? trabajado con nada, con las manos. Yo trabajaba en publicidad hasta ese momento y era director y ni siquiera agarraba la cámara cuando trabajaba en publicidad. Entonces, simplemente fue un hecho de que no quería seguir gastando plata y dije, tiene que haber una forma más barata de tener algo de muebles en la casa. De tener muebles. Y así empezó, puramente de manera práctica. Vi algunas fotos en Pinterest, obviamente aprobados por mi pareja, y dije, Claro. bueno, ya esto es lo que hay que hacer. Mi papá trabajaba en una empresa que tenían varios pallets y me podía mandar pallets como que en partes, ya lijadas incluso, y yo simplemente tenía que cortarlo como fuera y armarlo en mi casa. Y después de 5 muebles que hice como una banca, una mesa, algunas mesitas y un escritorio. Dije, bueno, terminó, la casa ya está, no se veían para nada bien, pero ya existían en el mundo, y quedó así. Y pasaron como un par de semanas y me di cuenta, oye, realmente me gustó esta vaina, quiero seguir haciendo cosas. Y ahí fue que empezó ahí empecé a ver más videos de YouTube, a investigar, a tratar de tender redes, porque esto me ha pasado cuando nosotros en el grupo que fundó Diego en Carpintería 51, he tenido la experiencia de conocer a varias personas de este grupo y muchos de ellos se han vuelto como amigos muy cercanos míos, y la experiencia de cada uno de ellos se asemejaba bastante porque muchos de ellos pensaban que eran la única persona de nuestra edad que estaba interesada en la carpintería más allá de un Exacto. oficio. Y dije, oye, acá hay algo bien Exacto. especial y la gente se está como que comunicando de esa manera, tiene que haber más gente como yo. Y bueno, así encontré a Diego en Instagram, comenzamos a conversar, nos llevamos bien y curiosamente creo que, corrígeme, unos meses después nos encontramos trabajando juntos, pero en la cosa que Exacto. menos hubiéramos pensado. Nada que ver. Cuéntanos. Nada que ver con carpintería. De hecho, es chévere lo que cuentas porque efectivamente nosotros somos personas que, si bien ahorita trabajamos la carpintería de manera más profesional, todos partimos de la idea de hacerlo porque nos gusta, no porque tengo que hacerlo porque es mi trabajo o tengo que buscar una forma de ganarme la vida y ya hago esto. Sino que surgió desde la parte más como, no sé cuál es el nombre, vocacional, pasional, ¿no? Como me gusta hacerlo, lo hago y, me puedo dedicar a esto y lo estoy haciendo. Y creo que mucha gente que incluso nos está escuchando y que hasta ahorita no ha tocado un pedazo de madera, tiene esta idea, ¿no? Como, oye, me gustaría hacer esto, pero no sé Claro. dónde ni cómo. Y
Y bueno, nos encontramos y tenemos todo este grupo con gente que piensa igual. Y no sé qué estoy hablando, ya me olvidé. ¿Qué me preguntaste? ¿Cómo nos Qué feo conocimos? disperso. No, ¿cómo fue que trabajamos en este proyecto que no tenía Ah, nada que verdad. ver? Entonces la cosa es que nos conocimos y compartíamos cosas de carpintería, porque como también veíamos el mismo tipo de contenido, qué sé yo, me acuerdo que tú no tenías idea de cómo se llamaban las cosas en Sí. español, porque como todo lo veías en inglés me decías, oye, ¿qué es el planer? ¿Qué hace un planer? Ah, es una garlopa. Eso me pareció bien gracioso. Entonces pasó el tiempo y yo empecé un proyecto de televisión nacional que se llamaba Ciencia en Esencia, que era un programa de ciencia, donde Fito fue convocado para ser guionista en una de las temporadas. Así que el mundo, el universo conspiró. O sea que no le importa lo más mínimo a nosotros al universo, pero conspiró para que nos juntemos en un trabajo que no tiene nada que ver. Esa fue nuestra primera relación laboral profesional. De ahí hemos hecho cosas en carpintería Sí. juntos, ¿no? Y hasta he salido en algunos Pero de sus videos. siento que igual de alguna manera Fue íbamos a curioso. terminar haciendo cosas juntos porque nos llevábamos tan bien, incluso haciendo ciencia en esencia, Claro, que no tenía laboral. nada que ver con nuestro interés de la carpintería y nada, siempre pensamos hacer algo juntos. Y yo muchas veces he tratado de como que poner en mi canal o mencionar la chamba de Diego, que para mí fue como una de esas personas que me inspiró un montón al inicio a ver que lo que yo tenía en mente era viable no solamente porque te podías conseguir las herramientas, sino que económicamente era viable porque hay gente que está interesada en comprar muebles y Exacto. pagar lo que realmente valen. No, porque una de las cosas que Exacto. lo primero que haces al empezar en carpintería es como que, o sea, me voy a morir de hambre porque la gente no valora en nuestro país la mano de obra. ¿Y tú crees que está Y es lo que cambiando se ve, eso ¿no? La o no? gente, yo creo que sí. La gente, de hecho, es una realidad nacional. La gente que se dedica de manera profesional a la carpintería han sido personas cuyos padres se dedicaban a la carpintería y ellos aprendieron sobre carpintería o tuvieron la necesidad de hacer un trabajo y empezaron a hacer muebles. Como dijimos hace un rato, ¿no? En el Perú no existe esta vocación o esta profesión como una forma popular de ganarse la vida. No es como, oye, los niños, quiero ser carpintero Claro, no. grande. Sin embargo, mucha gente Sí. sí le gusta. Entonces, es un poco frustrante ver que a mucha gente le gusta, pero que es como, ah, no, o sea, es bonito, pero lo haría como Sí. hobby, ¿no? Cuando en el Perú, por suerte, la gente valora mucho más la artesanía y los trabajos hechos a mano. Creo que hoy día hay muchas más tiendas de diseño en donde muchos de los productos son hechos por carpinteros y creo que también mucha gente está valorando también a los objetos más allá de su aspecto funcional. Que una lámpara ya no sea solamente un objeto que me da luz, sino que también es una pieza de decoración o una pieza de arte incluso. Entonces, en vez de comprarme una pintura, que son carísimas, me compro una lámpara que igual no solamente ilumina, sino que también Te llena el espacio, me claro. transmite algo, ¿no? Me decora bien el espacio. Creo que eso está ayudando a que muchas más personas como nosotros podamos tener clientes, ¿no? Y otra cosa que también es importante es que esto que mencionaba un momento, que el oficio se fue desvalorando porque la gente quería cosas más baratas. Cuando entró la melamina al Perú, muchos de los muebles que antes se hacían de madera fueron reemplazados por la melamina. Entonces, los precios y los costos en la gente, además de haber sido cambiados a ser mucho más baratos y además la gente no conoce mucho sobre el tema, ha hecho que finalmente terminen empujando a los carpinteros a cobrar menos por su trabajo y además eso ha hecho de taquito que compren materia prima más barata. Eso significa que compren madera que probablemente sea talada de manera ilegal, que no esté seca correctamente y finalmente todo eso termina porque tu mueble tiene un problema. Y creo que esas cosas van a cambiar con el tiempo en medida que nosotros, los que nos dedicamos a eso, le enseñemos a los clientes, oye, esto cuesta trabajo, esto requiere más tiempo y que la gente valore más ese trabajo. Cosa que creo que está encaminándose. Pero volviendo al tema, antes de irnos de nuevo por las ramas, voy a dar mi recomendación para la gente que quiere dedicarse de manera más profesional, que es lo que hice yo de golpe. A diferencia tuya, yo sí dije, voy a dedicarme a esto de manera profesional y empecé. Entonces, voy a dar mi recomendación. ¿Te parece, Víctor? Por favor. Perfecto. A ver, lo que yo hice fue empezar un taller de carpintería desde cero, pero con un conocimiento más claro de qué es lo que yo quería hacer o qué es lo que yo pretendía hacer, y era desarrollar productos con madera. Entonces,
lo primero que hice fue buscar un espacio, no encontré un espacio. Mi madre, por suerte, me dijo, hazlo en el techo. Y dije, no importa, voy al techo, me armé un taller aquí. Y compré con lo que había ahorrado, compré mi primer grupo de herramientas. Como yo ya sabía más o menos trabajar y había usado máquinas grandes, compré una sierra circular, que es una sierra grande. Compré distintas máquinas y empecé a buscar qué producto desarrollar para poder vender. Como de manera un poco más en serie, ¿no? Aplicando lo que había aprendido en diseño industrial. Entonces busqué productos que me sean sencillos de hacer, que sean bonitos, que sean funcionales y que pueda producir y vender. En ese camino fui dándome cuenta que muchas de las máquinas que había comprado no las utilizaba, porque simplemente compré como el kit o el grupo de herramientas que necesita un carpintero. Y ahí me di cuenta de que algunas máquinas es mejor que sean más precisas, por lo tanto es mejor invertir un poco más. Hay máquinas las cuales o no necesito o que solas te funcionan como máquinas únicas. Por ejemplo, un torno en carpintería, que es una máquina que hace que gire la madera y tú con unas herramientas dando de forma a esta pieza que va girando. Es una máquina que solo con esa máquina ya puedes dedicarte a hacer productos de entorno. Entonces, mi recomendación sería, nuevamente, que sepan qué es lo que quieren hacer, que busquen, antes de comprar sus cosas, un lugar donde puedan practicar de manera presencial. Ya sea con un amigo, en un maestro, en donde sea. Vayan y díganle, oye, quiero trabajar gratis una semana, no sé, lo que sea. No va a ser divertido, lo que decía Fito es verdad, van a tener que lijar muchísimo, van a hacer trabajos que no son como los más interesantes, pero van a poder ver. De hecho, conmigo en mi taller han trabajado como 2 personas, y hoy día esas 2 personas ya se dedican a la carpintería, ya tienen su propio taller, y se ahorraron gastar en herramientas y gastar en máquinas que finalmente no iban a utilizar, porque ya en esos días, semanas o meses que estuvieron trabajando conmigo se dieron cuenta que ok, esta máquina me sirve, esta nunca la uso, no me gusta hacer esto, me gusta hacer lo otro. Y además que escuchas consejos y tips que aprendes en el día a día con la práctica, ¿no? Porque el carpintero no es capo porque no comete errores, sino porque sabe cómo ocultarlos o Eso corregirlos. es muy, muy cierto. Así que mi recomendación más sincera, antes de mandarse a armar un taller o lo que fuera, si es que no tienen experiencia o mucha experiencia, es busquen dónde encontrar esa experiencia y poder aprender de alguien, ¿no? Esa sería mi recomendación. Parece perfecto. Y después pueden ir comprando herramientas, como te dije, con un atornillador ya puedes hacer muebles. Pones DIY, o sea, como DIY, que es Do It Yourself, o hazlo tú mismo en Pinterest, en YouTube. Y hay miles de proyectos que utilizan tablas, que las entornillan o les cortan un detalle, que no sé qué, y ahí van a ver qué herramientas usan. Entonces, probablemente hayan varios proyectos que usen las mismas maderas y las mismas máquinas, y ustedes se compran esas herramientas o esas máquinas y ya pueden hacer esos productos. Entonces, realmente puedes empezar con una inversión muy, muy baja y Fito es el ejemplo que antes para mí era imposible no tener un espacio, ¿no? No es necesario tener un taller, puedes empezar en un lugar, en un jardín, en verdad puedes encontrar dónde empezar a trabajar. Esos serían mis consejos. Parece perfecto. Nunca he escuchado algo Más. tan esclarecedor como lo que acabas de decir. Y Muchas creo gracias. que, bueno, espero que a la gente le haya gustado y... No. ¿Ya nos despedimos o no? No, ¿qué te pasa? No tenemos que cortar ahorita. Siguiente bloque, ¿no? Sí, hagamos un corte, pero Ya, no nos hagamos vamos. un corte. Hagamos un corte más y ahí unas conclusiones y contar un poquito más de lo que se viene en los próximos capítulos Muy del bien. podcast. Ya volvemos. Bueno, este es el último bloque de Astillados. Creo que hemos hablado bastante sobre cómo empezamos y qué es lo que nosotros recomendamos para empezar. Y creo que para esclarecer un poquito todo sería bueno dar algunas conclusiones de lo que hemos hablado. ¿Qué te parece, Fito? Parece una manera muy ordenada de terminar un podcast. Me parece Adelante. lo correcto. A ver, voy a decir lo que yo opino y cuáles son mis conclusiones. Mis conclusiones son las siguientes. La primera es que primero definas qué es lo que quieres hacer. Una vez que sepas qué es lo que quieres hacer, te informes un poco más del tema en YouTube, en Internet, o entrando incluso a Carpintería 51 en Facebook y preguntando, oye, quiero hacer esto, ¿qué me ayudan? ¿O qué puedo hacer? Etcétera, etcétera. Es un grupo para personas que quieren trabajar con la carpintería, no para clientes, ojo. Si es que son clientes, yo les recomiendo apoyar a personas que estén empezando en carpintería. Si tienen amigos que hacen cosas, cómprenle algo, por más que no sea la mejor opción o lo más bonito.
apoyen a los proyectos personales y a los emprendimientos de sus amigos. Y por último, si tienen la oportunidad de encontrar un lugar donde trabajar y practicar, creo que esa es una muy, pero muy buena opción. Y la última es que tengan paciencia y se vacilen. Gran parte del gusto que le tenemos a la carpintería no es solo por el resultado final, por el mueble terminado, sino por el proceso. Y sobre todo al inicio van a tener que enfocarse mucho en el proceso y no en el resultado final, porque el resultado final probablemente no quede perfecto. Entonces van a tener que repetirlo o hacerlo varias veces hasta que quede bien. Incluso con partes del proceso, si es que están haciendo una pata, tienen que hacer varias patas antes de hacer la pata que ya va a ir en el mueble, porque están aprendiendo. Es un proceso de aprendizaje constante en la práctica. Por más que tengan la teoría perfecta, por más que hayan marcado perfecto, el corte a veces falla, pasan cosas. Entonces, no se frustren, disfruten del proceso y eso, disfruten del proceso, nada más. Esas es creo que mis recomendaciones. Mis recomendaciones son exactamente las que dijo Diego, pero sí le agregaría una cosa de la que no hemos hablado, que más adelante obviamente puede ser un tema para un capítulo específico, Uy, intrigado. es la seguridad dentro del taller. Estamos ¿Verdad? trabajando con herramientas que nos pueden cortar, estamos trabajando con un material al cual podemos ser alérgicos, como es la madera. El polvillo de la madera afecta un montón a los pulmones. Tienen que ponerse siempre la mascarilla, protegerse los ojos y protegerse los oídos de los ruidos fuertes de las herramientas, porque si no, no es placentero el día a día y Estás en lo correcto. también Y se pueden fregar. en el Se largo se plazo. cortan y no pueden trabajar un día. Entonces, sí. Sí, y Qué bueno que lo dejemos atrás el meme de carpinteros sin dedos. No tenemos que... Olvidemos eso, mantengámonos con 10 dedos y favor. trabajen siempre. Lo más importante nunca va a ser el mueble que están trabajando ni lo que están aprendiendo. Lo más importante siempre es la seguridad y el bienestar de ustedes. Así Exacto. que Qué esa es bueno mi que lo recomendación. hayas... Ténganlo siempre en cuenta. Qué bueno que lo hayas dicho porque no lo hemos mencionado y es un tema importante. De hecho, como te decía, ¿no? Si te accidentas, te fregaste. Y muchos de los accidentes en carpintería son hasta por tonterías, ¿sabes? Por Sí, el cúter, sí. la cuchilla, es probablemente la herramienta que más daño me ha hecho. Y hay formas de aprender cómo evitar esos errores. Desde la forma en la que agarras la madera, qué sé yo, que también lo pueden ver en distintos videos. De hecho, vamos a hacer un programa sobre seguridad en carpintería. Y el botiquín que debería tener cada uno en El su taller. botiquín. Y algo muy importante también, si es que ya están trabajando, ya están empezando a hacer ciertas cosas, hay como dos razones principales por las que suceden los accidentes con herramientas. Es o porque le tienes demasiada confianza a la herramienta o porque le tienes mucho miedo. Si le tienes mucha confianza vas a estar, ay, yo corto como no veo. Y en una de esas no ves y te cortas. Y la otra es cuando estás todo temeroso y tenso y no sabes cómo hacer y te preocupas. Entonces, el punto medio es en el que conoces la máquina, ya sabes cómo funciona, ya has investigado y ya sabes qué cosas pueden pasar y qué cosas no deberían pasar. Y con calma, ir poco a poco, trabajando con cada herramienta, siempre con cuidado y siempre utilizando la protección básica que es ojos y mascarilla. Si utilizan máquinas, también algo para los oídos, pero los ojos y la mascarilla y todo el tiempo. A mí me entraba una astilla de melamina en el ojo y me la han tenido que sacar con una aguja. Imagínense esa escena. Yo parado, sentado con un doctor con una aguja sacándome cosas del ojo. Solo por hacer un corte apurado. Me dijeron, oye, ¿me puedes cortar esto? Yo fui, subí, corté y me saltó la vaina en el ojo. Entonces, Qué nadie está libre horrible de lo un que acabas de accidente. decir. Ah, Horrible. no me quiero ni Y imaginar. obvio, no es para asustarlos. Esto, o sea, llevo No, ya 7 estamos años asustados. trabajando Ya fue el y tengo- podcast. Acá, Nadie primer quiere capítulo saltar y primero. último capítulo. Gente, no Este- hagan carpintería. Es muy peligroso. Es Ya muy fue. peligroso. Bueno, yo llevo 7 años y no he tenido nada grave, más que cortes, esta astilla, qué sé yo. Y probablemente pueden pasar 20 años más así. Pero es bueno contarles cuáles han sido mis fallas, igual que Fito. Protéjanse y disfruten del proceso. Algo más para terminar. Sí, yo quería decir algo. Espero que les haya gustado un montón el capítulo de hoy día. Es nuestro primer capítulo y puede ser un poco raro. Puede haber cosas que aún no terminamos de planchar. Y si es que, por ejemplo,
me gustaría un montón hacerles la pregunta, si es que sienten que no hemos tocado o no hemos resuelto alguna de las preguntas que ustedes tienen, dejen en los comentarios y en un segmento del siguiente capítulo vamos a resolver todas las dudas que tengan sobre el tema de este capítulo. Me parece buenazo. Que, claro, pregunten qué cosas quieren saber sobre iniciar en la carpintería y las respondemos en el siguiente bloque. También compartan este video podcast o el podcast o las redes que tenemos a gente que quiere empezar o que saben o han escuchado que en algún momento querían dedicarse a esto y nunca se mandaron. Creo que esta es una buena oportunidad para que se den cuenta que hay más gente como ellos haciendo esto. Así que compártanlo con esas personas. Compartan este video, suscríbanse al canal, denle click a la campanita y nos pueden encontrar también en Instagram como Astillados Podcast. Así es, así es. Yo soy Fito. Yo soy Diego. Y esto ha sido todo el capítulo. Nos vemos. Chao.